勧められたのだったら現像しなきゃいけないやつで面倒くせえし金かかるしで Kunin mo na ako. Kunin mo na yung pula. そうそうそれ Tara, sakay ka nga sa akin. 素人でもいい感じになって Sakay ka sa akin, sakay. Tapos ko. Gago, puta may pala. Ayun, hindi natin nakabutan yun. Kaya wala na din guts eh. Magkapunta natin eh. 買わないならもういらないからお前に欲しいかって聞いたら Puta ka ng cost talaga yan. 趣味で買ったもんならやらねえよこんな高いのいつのことに Okay lang. Ito tayo mag-ulan. Lang yan. Uunahin ka niyan ha. ここダメだ魚が生意気だ